Iseseisvus on. Iseseisvus on vabadus teha kõike oma käe järgi. No vahi seda, no. Iseseisvus on suurem kui su tuba. Võid minna sinna, kus on kõik või mitte kedagi. Iseseisvus on võim, millega kaasneb ka vastutus. Suure võimuga kaasneb suur vastutus. Iseseisvus on oskus juhtida oma aega ja teenida raha. Iseseisvus on riskide võtmine. Ma maksan kriptos. Ja ka emotsioonide kontrollimine. Iseseisvus on supervõime langetada oma otsuseid ise. Aga miks sul pank siis ikka ema valitud on?